Hello, assalamu alaikum. Añí Cómsu Alome hoóidde, goto háliya añára Mongdúttu aibar cómot ze kuasor mazé ei lof faiyé, lof faiyé dé héçe añára 13 zon manúic lof faiyé, héçe beçiyaine asé, de asé, Darguarar manúice asé, Cuezare asé, ar Omolafarar Nafitó uggúa asé. Toi añáráre bon gorí aijjíl, nemeror bútore ei añáráre eri de né no de biccác nái, añáráttu hanone rano né ki, sokór faní zargói mari félibou buli, mari félibou buli, hétukkúnor mazé Ukáta Bulu nemere zaiyaroi 4:30 bazé foóñicce, foóñsiyaroi añáráre íba dikké dikí baade zibá boro asé íbaré buzáiyaroi añáráre súraili aiccé, 5 fiya foicá yó nólo, añáráre aró ki goijjé, afe goijjé híba, íbaye. Tuáñra buzí faijjó buli acá gorír, híbar lakká dua goijjó. Assalamu alaikum. Iín ekká duniyar musólman ziín asé Arkanor, iínoré ekká zaré fos taré muúntu iín ekká buzác, híbaye maincóre bálai gorér né burai gorér, bazi añáráre goijjé de yían bálai, añára burai híbattú honódin no dekíyo, iín ekká maincóre buzác, muiyó feram furur. Híbaye añáráre bálai goijjé de, yían buzí faijjó buli acá gorír. Ode toye jonota homor no are de rasta modde de aibó. Soya manúic. Manúic soya. Manúic soya no are. Ó rastat kessú tiyaiye. Mottomot kessú tiyaiye. Manúic no are de jonota hola tiyaiye tiyaiye. Jonota hola tiyaiye tiyaiye bodde. Diya, yáñte ziniya, yáñte ziniya, yáñ mosóit diya, yáñ Gattuwar mosóit, tuáñra Gattuwar mosóit. Allar gosá di, tuáñra beggúne dua goijjó. Soya, manúic soya. Manúic soya. Manúic so. Manúic so. Ó rastat tiyaiye, rastat tiyaiye, mottomot tiyaiye. Manúic 5-10 házar. Ó rastat so. Rastat so. Ó sowa. Ó ba rasta wa duano he re to. Salda hara diyan duano. Manúic aijjó aiccé adda no. Dhoóñr dhoóñr moulovi sáb ókkol beggún aiccé, macállah. Endilla añára Ferampuror modde, jonadar modde edún manúic óiye de nái. Bodda dua goijjé beggúne. Aijjó aiccé adda no diya manúic. Ósol moidanot dui, macállah. Ó sowa rasta ó kunot de sowa. Ósol moidanot dui, macállah. Maze maze duwá gom olo sab mukabber. Há? Maze gom mukabber ó na, amala uti fan to yo na. Eta otto hon oiba diya. Atta kamo? Mukabber ó hina? Onora bekkune amala los kuno dino ni? Toi añára dima añár bái asiya, Ukota Bulu. Bout bosór hókumot goijje, dhoóñr manúic giri goijje. Mamela ókkolor mazé bout kiyóre gail diyé dé asé, át lagáiye dé asé, onora bekkúne ekká Allar waste maf gorí diba né? Hotá gorí hoó na, ibáre ekká maf gorí diyo na. Manúic ítarare bicí zulmon kotol goijjé. Endilla mout, endilla gorí zulumor sáñte kotol. Allaye ar honikore no gorouk. Te dun toziya diyaré manúic ítarare maijjé. Te onora bekkúne acá goró mor bái ibáre maf gorí diba, incállah maf gorí diba, zano na? Yar baade onora hono duainna dainna, hono maincé tiañ foicá faile, añárar gura Dil Muhammod asé, báina Kolimullah asé. Tará duní zon dol óile onora tiañ foicá faiba. Ar bái Mahi Salam asé duwa. Toi tará tiní zon loi dol óile onora tiañ zedún for sedún di félaibo, 10 tiañ no homaibo. Onora bekkúne buzí faijjó de no ni? Toi onora hátar ógi óibo né? Hátar ói. Halo? Beci manúic no diya, beci. Onora bekkún hátar bondi ói giyó goi na, hátar bondi ói giyó goi na. Aró goribar ekka joldi goró, dol no, ekka joldi goró na. Kaku, mozariya jan, háta no de, háta no de. Halo. Jonazar mazé mi abar hoói. Maik gom no ni? Manúic no diya, beci manúic, beci. Fúna zaibo de, hotá fúna zaibo de. Hotá hoói dibo, fúna zaibo. Dil Muhammod ar Kolimullah dole to. Onora ki aiyó goi né? Bekkúne awaz fúnon né? Há?